Penting tu mai ho kurusah tu mana citong dan tu anu kan suri ke PG tu kenangan kurusah tu mai ke long kon pita me dola asalang ni tu kan ke palong kon je sobat kan ni pilo pakai lagi ning cethelo athema karbiaron bari matum ba itum honghari akuru sartum ke adon tin si hemanam du watenglo kachor krisame thek rep atum sike ong jasemet ke thek the bang ke kisuman ding mang ke deng yaru lapen kakri lapen isi bang ke dotulang hala huni kanti arenta huni pi dape huni so latum bang ke arong tin mai thek yami ta setala peng karkli bari the karkli rit lapen rong burwar ke klem ahoy mai lapen abura klem ke sai tunge dupi ka posi nonamat niri birtalong na teng potang te bangsuri phone krusar le elo pusipu asinon jongsi asama chief minister dr himanta biswa sharma anparda dr tuliram rohang atuma phan chingki chingwai dampe ni tum kkc amai pestame du ulang pote kwan chi duma ni tulong aphai nang le dote tum chingki je thanam po pedeng ponder je phani tuna chuni pon protanon mat piniamat ni tum lonang kili tangana bangke ni tum amuli si pidun tingle de po bangke abilu ni tum longan kwan ma ke do ni tum pidun lap lo lapen deng lap lo ni tum ni hang pon si dolang bote ang kodeng oh dong jong si du ulang pote ni tum alang tum han lang pon poje kosona ke thega bang ma di kosona ke theg lo ahok ha ke theg ma mate suri ke ba ke theg ma hedi la solam bang do kok lo la si la bang ke mo por arni ni tum ke theg ding ba chingwai po la pe la ke la so che pari deng bang ke si pen khali ahok lo ni tum kru sara mai pen si arni siang ko bang ke ningje de lo neng tum phom hai ni tum che salam lo penan kru sara phan ni tum aphai chiri lo seta aphi bang ke ka anu ka prek tum che pahem phulo po ma si hala tum sin tum da thon nang kok lan ke non la pu choro par pik lo dili tum pini ajak dingklu ya phi po teng la jo ke si hawara mai ke seng lata ni tum tiri pi pensi wang lo ke si salawar jai pong hawara mai pini seng pon long lo bang phok khep so se kuru sara tum dak chetong lo na bang so salawar hawara mai ke seng pon ge si ge ningarong pik dak kuru sar tum kaching thang adorson mate aperi penchenglok bongchin bongkrok kachewan arnam arni ki pu atam aje kaduk ave sapong prom kang thum mala bangso kang thur pon abange mepik ke cheng bendak mai nanga chari pon ake hai kkc salawar jaipong habara mai amai phu samson tiso ake hai si mai phu chari pon lo pela so akumiti abang ke kadu we ladak hawara mai tum pensi mo nang pathan ingna sedanili kipu dami mande ni tum tiri pipen bangke pini ason hawara mai ke senglong bangke nang chetong dun dopik ni tum mat penge the alhi sar po son ni tum sar dhansing taran pongsi kkc mai phu an part ame dun mai phu akhai sar rajen be lapen kkc inglong kiri hawara mai amai phu dihin rimbang lapen active member akhai babu singh teron an part ame kkc langpher hawara mai penstame sonjai tiso lapen akuru sar akulak sar bidi sar tumben chenglok an part tame kkc dordoli hawara mai pen mohesor tiso sahem chunbang monsing timung an part tame kkc dikrong hawara mai penstame akong chunbang alang li lama kuru lo sapong nim kuru lo alang li tanach ton lo lapen nitum active a member son lo weakness teron central committee long an part tame ni tum nona che tong dun penan habar pini ha pu ben same wanglo sini tum ningarong lo je karbia nim rokom karli ka phijo arona tang setame sining pirthia dangalong pache thang nunang ji an par tame kuru sar hem tu non eprang ge bang jilang along bang ka hawar tin arong tin long ki kim kerang pon pen hithi arui wang saphong porom puthi klar et klar jir pen kache than ka chimu poni phasi pini tum che than pon lo la pen pini kkc tiri pia mai phu pen si la ka do ave kurusar atum han bangge deng pon lo pini pen bangke nitum chepar lo pon lo je ngoi prang ke bang jilang karkli ka phejo kisung ke boy pima me joy ke ason an sutame nitum chelang chilu pon mom po thegan lamlun chepa choi pon po la pen aningkan bang setame dak ningkan isek pen e phong hange thegar ni tame lang tum chitalon pon ji phanda pini than chimum pon lo la pen constitution ateng pen lang tum kkc arona lo teng pen ka follow pon ji phanse alang tum phan ni tum bidi sori chithan pon lo sini ri pui bangke salawar jaipong hawar tame mesen pen klar u dak nang ke deng tame sen kang thum karni pen chenglok dak rong asar long ri asar katu we dak penan
nim rokom ke theka tum dopik na se alang tum han tala puson kar bia nim rokom kar klika phejo honghari ani maron kapang tangpon thek mate kapang chu pon thek apot se alang tum phan ninga klong pen ni tum tiri pe hin pen chorolo Tangkila kedo kurusar tum kedo hem timrang tipon tu. Ang hit dan kecak ni ten si tangking. da niri tum non hai ke si budget estimate ni tum nai mati di ngasi ni tum KKCA pen abang ke la non part number 3 16 September nang lilo iswar ni dan tum penan cross damji ngasi la hai penan tum chisik bom la 16 September apis ni tum bang penepon post la non cek ahem jongsi pina de lom chikim lo potang te ni tum la 16 September aprang sitame tinga bang ke ban thomo ban pino sitame ba pena ba male nai postame lang tum nai pota ni tum nang la nang pidat polas lo bang la pen silam na permisi la kurusar tum han la non pini bang pokel chutong han bang ke piri la poho genji thana pe la bang ke ni tum la 16 September si ra thengnu mate ra hong jai long ron pon po la pen